Oh, lakad muna dun. Lakad kay Nanay Alice. Dali, lakad muna. Lakad. Lakad muna, usod muna, dali. Tamad. Umagang-umaga, tamad. Lakad. Lakad, lakad. Dali, bunso, lakad. Dini mana para pedini. Ay, potos. Ikot. Ay, pak na. Ikuti pa ganun. Oh, dini, papunta dini, anak. Dali, tawag Nanay Alice pa rin eh. Dali, dali, dali. Tayo na, tayo na. Tayo na. Ano niya? Dili. Muli ka na. Katawag, pangla pala agad. Dali, isasabit ko. Lakad na din eh. Papunta din eh. Mababangga ka dyan. O, dyan. Diretso, dali. Opo, oh. Wow! Nakasakay si Bunso sa stroll. Oh, halika na, dali. Lakad. Ay, oo, ang labo naman. Oy, ba't maiinis? Oh, lakad. Lakad do kay Nanay Alice. Oh, dali. Lakad dun. Halika na, Nining. Tara, dali. Parini. Daddy. Sabi mo na. Lola. Lola. Awu! Lobo na naman ni Bunso. Ha? Ginagaya mo yung salita ng lobo. Awu! Nge, awu! Lobo. Lobo nga, ikaw. Lobo. Lola, sabi mo na Lola. Lolo, dali. Inubo na. Inubo na ikaw. Naiinis na. Oh, yan. Nagulat. Nagulat at umilaw. Ang ganda mo man din siya.
Abu, bu, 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 bu. Da, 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 da. Daddy.